Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, cauravou kei kemuni na lalai, ni sema voli tiko mai ena wase ni gauna ni Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Thank God it's Friday, vei kemudrau na veiwekani. Io. Sa da mai yacova tale qo na otioti ni siga ni qaravi tavi ena loma ni dua na macawa. Oti tale ga kina na matai ni macawa nodra vakacagicagi toka na gonevuli. Na koro, vei ira na gole mai na koro, ira na curu i bure, ka vaka tale kina vei ira na nikua, vesuki tu mai ratou le vica na veiwekani, ratou gole sara tiko mai i Wainunu. Mai Wainunu. Io, mai Wainunu. Vei keitou? Io, vei kemudou. Iko yali tu beka o iko. Ratou gole mai, ratou mai veisiko mai va na studio. Totoka vakaoti na nodratou, dua na ka na nodratou marau. Na levu nodratou, ratou gole tu ga mai na vuku ni Cokes, ratou gadreva sara tu me ratou siko tu mai na studio ni Viti FM e Waimanu. Sa ratou gole sara tu mai, dua na ka na nodratou marau, na nodratou. Na vakalevu. Mataka nikua au raica tiko na mona livaliva vei kemuni kece sara wekada, Elena Domoni na itokani. Io. Qo Demesi. Qo Bill. Au raica tiko na mona livaliva. Na nodra sereki tiko na gonevuli. Voqa era marautaka sara tiko na nodra sereki tiko ina koro. Io. Io. Na vodo ose. Weli. Na cabuka. Na gole veikau. Na sisiliwai. Na siwa. Era vakaitavitaki ira kina na veitavi e sega ni ra dau qarava tu i vanua ni cakacaka. Ena vuku ni vuli. Era marautaka sara ni ra laki vulica na koro. Se vakacava iratou na gade mai na gauna ni reunion na? O, Vaciriloma, mai cava na neitou family reunion na ai, family ka qaravi ga qo na One Love. E vesivesi kina oya, dua na ka neimami marau, neimami taleitaka. Ia, dina mada ga ni a takoso tu na draki. Dina sara. Vakacacani tu kina e lima na wavu mai Wainunu. Ia. Qo lima na wavu e rua keitou calata. Dua mai Naro vata kei Vatudovotu i Daria. Io. Naro mai Coge, e? Vata kei na wavu ga ina Korolevu, vata kei Matayalo, vata kei ratou mai na wekadatou mai Sawani, qo mai Duiqalaqala. Cavuka kina na wavu. Koya mani luvu tu, ka dredre kina me veitosoyaki, baleta ni keimami sa nanamaki ni Sautu City, a qaravi kina neitou family reunion. Vei ira na lako mai na koro, dua na ka dratou a namaka na siga ya, sa tukuni era sa lesu tale, baleta ko na wavu mai na Korolevu, ko na vanua e sema na wavu ki na qele, ko na vanua e cumuta na wai. Na wai. Ko e dua na ikeli levu ka vakadredretaka na takoso ni lori kei na basi. Ka tao kece kina. Lesu tale. Sa qai mani ra lesu tale na koro, keimami veiqiriti, keimami veitalanoa, e vinakati ga me sa caka na siga Tusiti. Right. Mani ra cakacaka vata kei na liga ni veiqaravi, bulu, takoso tale kina na lori, vei na vanua ga koya e sega, e qai lele ga mai dua na keria, pikitaki ira me ra yaco mai Nabouwalu. Nabouwalu, gutuwa mai mataka lailai ni siga Tusiti, a sa basika, tekivutaki na. Ka musu na wavu se luvu na vanua, na family reunion. Io, me caka. Na gang mai na koro na yaco ga mai Suva. Ni sa nanamaki, sa dodonu na kubou. Right. Ni sa vakarau tu kuvu tu na lovo, e. A vakarau tu na vuvale me yaco mai, baleta ratou kece mai yasa vakara. Wasewase e loma sa ra soqoni mai. Me kemuni mai sota na kena namaki na family reunion. Sa ra yaco mai o ira ya. E dua oqo se bera tiko ga ni yaco yani. Ia na qai yaco na kena gauna. Ia dua na siga, dua na siga, na qai yaco. Adi sa masulaka tiko. Ena dua na siga. Kevaka me dua tale na vanua me takoso kina. Ke set. Baleta qo ni o takoso vaqo ni o cici biubiu Suva se biubiu Nausori mo gole vaka ina tovi mo lai vodo. E sa takoso ko e tubu ni biu. Ke a tu beka me yasa vakara se dua tale na vanua ke rawa ni takoso, e? E vakacava ke muri batini baravi tu ga ni vaqo? Io, qori na tominiu. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na marama tina ni dua vata voli mai ena yakavi Vakaraubuka siga nikua. Ena vuku ni namaki tu ni Siga Tabu ni Tina. Vakataroga tiko vei rau na ilala qo na siga vica sa oti qo. Na loloma cava sara mada drau na vakarautaka vei nana? Kavuni. A? Na kavuni qori. Kavuni, e? Na surprise. Ia. E sega ni yaga me na, right, dua tale na ka, e na sega ni dua na kilai keda me vakataki na. Right. E na sega tale ga ni dua e kilai na me vakataki ta. Ia, da vakavinavinaka vei nana, ni vanua eda mai tu kina qo, baleti nana. Io, na loloma cava iko vinakata mo ciqoma na? O cei, o yau? Ia. E sa kila tiko tamai Rusi, au sa share-taka oti tiko na Facebook. Oi. Io. Na au sa biuta tiko na hint. Sega, io. Ko se ni sa vaka kemuni na marama tina, kemuni na biuta kina na hint. Na nomuni solia, nomuni sega ni solia, qai vakatau vei kemuni. E? Sa vaka kemuni sega ni kila tu na cava beka eda vinakata o koya. Io, kena ibalebale. Au vaka au siqema na hint ya. Au share-taka. Na hint ya. Io. A rawa tu na sosomi qo. O na sosomi. Ia, e dua na ka eda dui vinakata. Ia, e baci ko dau vinakata. Na loloma. Vaka so na loloma. Na vinaka cake mo surprise taki. Io, dina sara, dina, io. E vinaka cake mo surprise taki me na nomu sa vakinikinitaki tu ni vaqori. Qori vei keimami e vaka e sega soti sara ni vaikanakana. Sega, baleta mada ga, noqu itavi ga ya, baleta kemuni mo ni qai cakacakataki kemuni mai kina. Oi, o koya vinakata me dua na loloma. So na gauna keimami wele tu, kemuni, oi, sega, o koya sega ni vinakata. Keimami sega ni vinakata. E vatu vaya. Keimami sega ni vinakata, keimami na va hint, hint. Keimami vinakata o keimami me keimami solia e dua na loma me surprise. Mo ra keimami dabe tu vaqo, keimami raici iko nikua, vaka e laurai. Io, ni sa va hint, hint. Ena vakarautaki ga, kevaka e lolomataki na ka au hintaka mada ga ya, kevaka qai soli vei au, wo. A dua na ka na noqu marau. Oca na susu. Surprise e cava? E vinakata dua na, e vinaka vei au na iloloma mo surprise. Mo kakua ni o hint mai, mo vakawele, baleta keimami sa kila tu na cava ni vinakata. Right. Ko sa expect tu ga o koya me ko qo me koya. Io. Kua ni namaka. Na cava kevaka qai veicalati kei na ka na o hintaka qori. Kena ibalebale iko sa vakamavoataka tu ga na yalomu. Baleta ni o sa na ka o namaka sa sega ni yaco yani. Io, vakacava, vakacava. E sega ni tukuni mo hint tu vaka, au vaka mo. O iko mo na ciqoma appreciation. Mo appreciate-taka na ka e soli vei kemuni. Vavalagitaki kece vakadua mai qori. Appreciable. E? Mo vakasamataka. Ena itutu tu kina ya mo qai sega ni yaco yani na ka iko hintaka ya, qai yaco yani dua tale na ka, ena mavoa na yalomu. Ia, na tomani na italanoa qo ena ikarua ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ia, tomani ka vakuri na Dredre Ga Mo Cegu ena ikarua ni vakadromu siga nikua, ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tale vei kemuni na luve i Viti. Ni bula. Vakabula toka mai vanua tani ena vuku ni veisemati. Ia. Qaravi tu beka na cakacaka. Ia. Eda duidui gauna tiko, duidui na siga. Eda donumaka tiko ena siga vinaka edaidai, nuitaki ni marautaki toka na veitokani. Ia. Kei na vakaseavu tu ni lomaocaoca. Galili. Na veika dredre e donumaki tu ena yakavi vinaka edaidai. Ia, na vakabula vei iratou na matailawalawa sema tu mai na vanua levu Australia qo. Bula. Qo vei Lakaia Mataika. Bula. Turaga ni Natokalau. Matukulau. Sa dina. Vakaitikotiko mai Adelaide Hills, Australia. Ia. Bula vinaka, vakabula tale tu ga sa so, loloma bibi tiko o koya. Vei iratou na nona lewe ni vuvale, ratou sema tu qo ena noda vanua. Vakabibi tiko na veinanumi mai vei Name, Tem Saravai, kei na vuvale tamai Nina kei tinai Nina. O Nina Lailai mai Wainimala. Right. Sema tu mai kina ena mataka se na yakavi vinaka nikua. O Mita Signal, vanua levu Switzerland, sema mai kina. Totoka vakaoti na veibula goci toka na veimataka taucoko sara. Sema tale tu ga mai o koya ena vuku ni qaravi tavi, qaravi toka mai Sanadua ya. Ni oti ga oya sa dau ni, me vaka ni veicalati tiko na gauna, e? Oti ga sa dau tatau toka mai o koya, ni sa oti na nona qaravi tavi. Keitou sa tekivu tiko. Io. O ratou sa lai vakarau me ratou. Oi, vaka me veicalati. Ratou sa lai moce, io. Me da nanumi tale ga kina vei ira na gone kece ni vuvale ni yasana vakaturaga o Naitasiri. Veiqaravi tu qo na Yatu Malolo, vakabibi ga vei keitou i Mana Island Resort. Me qai nanumi ga vei tamai Tuma. Kei ratou na liga ni veiqaravi ena Mana Island Resort, eratou veitokani voli mai. Sega ni guilecavi kina. Io. Vei Tui Matovo Ledua, tamai Eliki. Bula vinaka, sega ni guilecavi tale ga kina vakabula. Vagolei tale tu ga na matavuvale levu nei ratou na liga ni veiqaravi ena tabana ni lawa. Isa. Qo na gang ni yadra siga, SV Thunderbolt Ops, ena Fleet 289. Vei IP Sakeo, PC Samu, PC Kitione, kei draiva PC Bones. Era veitokani voli mai ena yakavi vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga ni vei ratou na ilala, ratou a sema voli tu qo mai Niusiladi, Christchurch, qo na kabani na South Pacific Meat. Vei Sevuloni South Pacific Games. South Pacific Game e veicalati. South Pacific Meat, vei ratou na ilala o Sevuloni kei na nomudou ilala. Vagolei na vakanuinui vinaka levu. Ena vuku ni kena digitaki tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Vakaseavu tu ni galili. Vei ratou na gauna qo, qai ratou yadra bogi sara tiko ga na gauna qo. Oh. Yadra bogi tiko mo qai suka sara tiko. Na 12. Ratou na gone ni Logani, sa vagolei na vakanuinui vinaka levu. Ena yakavi nikua. Appreciate-taki nana tiko ena veitavi kece o qarava. E dina. Na vanua tu kina e babeleti nana. Vinaka. So na gauna da dau vakawaletaka tu na loloma vakatina. So na gauna da dau sega tu ni da vei rogoca na vakasala ni nana. Ia. Na veivakasala kece ni nana e sega vakadua ni dua na vakasala e ca. Na vata kei tata tale ga. Right, vinaka. Vuqa da vakavinavinakataka ga vei ira na tama. So na gauna qo era sa tama, era tina tale tu ga ni dua na vuvale. Sa mai kacivi o nana, era sa qarava ruarua tiko na itavi. Vakavinavinaka vei kemuni kece sara itubutubu. Na nomuni veisusu tiko ena loma ni vuvale, vaka tale kina vei keda na gone, dodonu tiko meda rokovi rau tiko na noda Kalou ni vuravura qo. Na cava e dau taleitaka o Na? Dau taleitaka o Na me dau appreciate-taki. Ni sa vakasaka vaqo, vakavinavinakataki nana. Vitalia qesa. Vinaka na kakana. Vitalia qesa. Vitalia mada ga e qesa. Kua ni qesa. Totoka na roka ni, totoka na roka ni mani qo nana. Sa vidabui qori na yacana. Ni sa qesa qai totoka. Io, to, so na flavor e kauta mai na qesa. Kauta mai na lolo ni bati. Na cava, o ira na qase liu era barasi mada ga ena ka loaloa. Io, ena charcoal. Kunukunu. Ia, era vakavulavulataqa tale na batimu, era vakaukauataka. Qo na charcoal. Qo na qese ni bai, na qese ni kava ya sa ganitaka na koro. E kana vinaka, e kana vinaka. Koya sa mataqali qori sa ganitaka na steel. So mada ga dau marautaka me lolobara me qesa na botona. Ia, cava na ka, na cava era karikari tale kina. Na cava ni sega ni vinakata na marama? Keimami sega ni vinakata me keimami dau vakawaleni loma ni vuvale. Vuqa na gauna ni dau vakawaleni keimami tu na turaga tama, e? Ena yasana ni cava? Na gone, e? Ena yasana ni loloma. Ena yasana ni cava beka? Ia, ni loloma. Ai, sa qese mai taka tu mai. Sega ni dau vukei nana ena cakacaka. Ena loma ni vuvale. Ka kece ga sa cakava tu nana. Sa raici iratou na gone, sa cakava cakacaka ni vale, sa savasava. Qo, qo, raica qo, raica qo. So na ka vaya, veivuke mai kina ta. Right. Io, veivuke mai kina ta. Io. Baleta sega ni colata duadua nana na ka kece qori. Cava dau so na gauna ena via tauvimate, e vakila na tauvimate. Io. Tata, step up. Na itavi ni nana, step up i vei? Itavi ni nana qarava. Savasava tu mada, vasaqa, raici iratou na gone. Ia. Io, io, io. Mani nana. Iko raica qori. Io, vacava iko mai Nanuku. E koya qarava tu dua toka. Io, dua tani me dua tu nana. Ai, sisa o taciqu. Io, o koya vaqara tiko, io, sa vakavuvuli tiko o koya, sa vakavuvulitaka tiko o koya na bula ni na. Sa vakavuvuli, a vakatovotovotaka tiko o koya na na. Io, o koya baleta na draki mai liu da sega ni kila. Dina sara. De lako o koya vakademena tu na bula ni tu taudua. Right. E? E sa vakamanamana. A? E sa vakamanamana, sa vakamanamana. O koya, dua na ka e taleitaki koya kina. O koya e sa vakavuvulitaka, o koya sa kila kece tu o koya na vavavi. E sa vata ga na isulu. E sa maka na nona loma ni vale. Sa vakavinaka. Na gauna e vakawati kina, o koya na lomana na watina. Sa vakavinaka. E na veiwaseitaka vata na cakacaka. Dua na ka qo keimami vinakata tale ga na yalewa. O koya na gauna qo e sa vakaraitaki koya sara tu ga vei ira na marama. Koya sa rawa ni marama o koya. Koya e tagane dina ga ni vakawatitaki, e so era dau tukuna ya. Io. Io. Vakavinaka, me ko qai kauta mai vei koya na ka. E tamata dau cakacaka, sega ni kila na vuce sa. E tea na kena, e? E vica tu nona cakacaka. Cava tale me na kaya? Vakavinaka, ke sa na vaqo, ke sa vica vata tu na cakacaka. Io. Kevaka sa tukuna mai qori sa vica vata tu na cakacaka. Gauna cava na gauna vata kina? Na gauna sa levu na gauna ni toso ni cakacaka. Ni sa na tiko o koya. Ia, sa na ka vaya na veivuke sara vakalevu vei keda, dua na point e cavuta qo Noa, me da dau lomani na. Dina sara. E, wasea nomu gauna vua, mai na. Vakasamataka sara ko na. Io, dau lomani na. Vakasamataka sara. Dau lomani na. Ko na oyster. Se cava ya? E cava na oyster? Ko tamai solia vei Sava. Me rawa ni vuki o koya, ni sa ka kece sa tu vei koya. Ka kece sa tu vei koya. Me kania ga vaqo, vuki me na. Oti ya, kania tale, vuki me. E sega, o iko sega ni kania o vuki. Oi. O koya vakataki koya e vuki tiko. Io, o koya na kania na vuki. Se cava? Ni keirau qo na sega soti sara ni mana neirau kerekere vua, e. E, o iko ni nona kabani. Ena rawarawa, ena vinaka cake mo na gole biuta sara nomu itikotiko vakaturaga, gade i Nanuku mo lai vukica. Io, la ni vukica. Ena itikotiko mai Nanuku, ena ka vinaka i Nanuku. Sa lekaleka qo na tomani tale kina na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Sa vinaka ni sa bula vinaka tale na wekada ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Ia. Veisau na draki. Ia. Veisau na vula, veisau na draki. E vakilai kina na batabata era vakadeitaka na tabana ni draki mai Nadi, Cool at Night. Kena vakaviti ya, boy? Batabata na bogi. Ia na vei tamai Sera, vakaraitaka toka ni na batabata na bogi qori na itukutuku dina. Kevaka o vakila ni kemu balavu sa vaka me lekaleka mai vaka na ibuli madrai. Ia. O sa kisiva, o sa reguca na durumu. Sa ivakatakilakila cava, Aci? Vakatakilakila ga ni o sa batabata. Ia. Ni o sa curu batabata. Ia, na ka e matalia kina na astronauts. Qo. Vei kemuni na veiwekani, ka matalia kina na astronauts. Na gauna era gole kina i space. Era gole kina maliwa lala. E, ira balavu tale. Io. E, ni ra tiko i vuravura, na gravity, Earth's gravity, e dreti ira sobu tiko, e? Na gauna era lako kina i space, era lai wawavu. E relax, e relax na vertebrae. Oi, oi, e sega kina na idre kei vuravura. Io, e sega kina na idre. Ni ciri tu ga, e? Io, e relax. Ia, e balavu tale. O ciri wavoki tu ga, o qai dre tu dua na ka ni gesi me vakabibitaki iko, vakamawe tu na yakavi dela ni luku. Io. Balavu tale na rua na idi. Na kemu balavu. Ligamu e balavu na rua na idi, na ulumu balavu rua na idi, ka kece, ka kece, na kemu, o ira na gauna ra lako kina, na gauna ra lesu mai kina, era dau tarogi. Io, tarogi. Era dau tarogi. Na cava na nodra space heights? Ira sa kila tu ga vakai ira. Na kedra balavu. Ia, na ka e matalia kina, e? So na ka e matalia kina me baleta na vuravura e tu kina na waitui. Bula tu kina qo. Na vuravura qo e tu kina na waitui. Io. Io. Io, na vuka i maliwa lala e tu kina na waitui. Sega. Ni ra vaciri ga lala sara tu ga. Sega ni a dua tale na vuravura, e dua tale na vaka na vula. Ia, kevaka e dua tale na vuravura, io. Io, na vula e tu tale tu kina dua na waitui. Ia, dua na taro vinaka qori, me lai vadikevi tale mada. Ko na qai lako, qai lai vadikevi. Na qai lesu tale mai na siga Moniti, qai mai vaditaka vei iko na soli taro. Sa yaco sara o koya i maliwa lala, se bera mada ni gade tiko sa dua. I vei? Sega, na ka da vulica, na research, na research, ya, na research. Ka bibi na research, vei kemuni na gonevuli, ni sema tiko mai na yakavi nikua, so na ka ni vuli eda dau sega tu ni kila ni veivavulica o qasenivuli. Gauna vinaka qo, gauna nomu vakayagataka na research. Surua kanace na bogi. E? Sega ni mai surua kanace, surua saqa. Ya, saqa. Io. Io, na kanace me surua tale. Koda, koda. A? Na cava o koya na surua saqa? Io, na saqa. Rogoca qo, na kusima, vica e wiliwili rokete. E vitu na rokete. Ya, qo na matavuvale. Matavuvale me tu vava. Qo se vinaka cake na kuvu i qo vana wai. Io, ya, e tukuna ni vade tatu. Sega, ya sa kusima dina sara ga. Sega, de tale ga keitou qai kana i vale. Marautaki sara na siga nanoa keitou cakacaka tiko vakavuvale, samaki kece vakadua. Siwa tu ga ena sofa. Io, na siwa i na sese ya. Na leni siwa mai na sese. Na saqa ya. Iko sa kila tiko na siwa? E vaidomo. E sa ni vale. Se duri tu ga. Se waqa. Au sega ni kila na iwalewale. Au sega ni kila na iwalewale ni siwa e caka. Au kila ga na ika ni sa kau mai, ni kau ga mai na sese. Mo cegali na latilati mo raica. Na cava sa kau mai koto? Vakanuinui vinaka vei kemuni kece sara na drevuni veitolili ni sema voli mai na yakavi vinaka edaidai. Ena vuku ni veivakaleleci. Nanoa keitou a talanoataka tiko na sere ni minibus. Qo na italanoa makawa, na italanoa makawa ni sere. E cava na museum? Totoka dina, totoka dina na, totoka dina na kena sere ma our vibes tu ina. Right. Keitou a vakatagitaki toka na noa, ra sema tiko mai na drevuni minibus. Kece sara Lautoka, Ba, vakatale kina Suva, Nausori. Vakanuinui vinaka ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi vinaka edaidai kei na nomuni dau semati kemuni toka mai ena Dredre Ga Mo Cegu. O draiva ni basi veiqaravi na Pilling, mai Valelevu, na Sese Bus, vei turaga ni Waidraci mai Naitasiri. Vei Roko Nem, vakabula tale vei kemuni kei na vuvale. Ena loma tale ga ni KD148, qo na Sese tale ga. E kabi toka na Island Bus, e? Right. Na nodratou basi tale ga na Sese, KD148, vei Ben Tari, bula vinaka taciqu. O ni vinaka tale tu ga loma ni MK115, kei taukei ni toro sese veiqaravi tu qori na basi mai noda. Right. Ena gole vaka tiko kina Noco. Ki Noco, na Sali Landing, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka vei kemuni kece na draiva ni basi, taxi, motoka vakataukei ni veitokani voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu nikua. Na ika cava sara mada iko dau taleitaka mo kania? E, au mada ga na saqa au kania na bogi, bau maleka sara ga, totoka dina vei au. Ia, na donu, vata kei na, kanace. Na cava na yaca ni ika qo, sega, na kamatia. Dua tale tiko. Na nuqa. Dau maleka vei au na nuqa. Kaukaua vinaka na lewe, na? Io. Ili. Dau maleka na ka na nuqa. E cava na nuqa tiko iko? O koya e dau tu ga vaya. O koya tu ga vaya. O koya vaka tu na mita ni wai. E rawarawa nona dredre. O koya vaka tu na mita ni wai. Na gauna ga e fosu mai kina wai, a vala. Dua na gauna sa dau dredre. Na nomu sa kania ya, e dua vaka e sa dede se kusima sara. Au sa kusima sara ga, au sa marautaka sara na noqu kana tu na noa. Level vata na kuro vata kei na kena wai. Coi cava, coi cava? Coi tavioka. Coi tavioka. Wananavu dina. Tavuteke i liu. Tavioka mai vei, Nanuku? Tavuteke na tavioka? E sega ni tavuteke na tavioka, tavuteke na ika, tavuteke i valolo. Muria. Valolo na tavioka? E, surua. Oi. Au sa druka sara tu ga vakalevu na ika, na ka na iko sa vakacakava voli. Au qai vakasamataka. Na au sa saga tiko, dua na ka au saga tiko qo na ka mo vakavulici keitou tale ga vata kei iratou na gone, na kakana bulabula. Me ratou, me keitou sa veisautaka, sa koso na kana lewe ni manumanu. Na masiga ya keitou kana bele sara ga. Bele sara ga vakarakara. Oi. Oh, maleka. Vakarakara sara ga, au vakarakarataka sara tu ga na bele keitou kania vakavuvale. Au raica tu mada ga na saisi ni ka, sega, ia. Ka levu, ka levu. Oi, ta saisi vinaka sara ga. Io. Na siwa tamia? Ia, dua ga na noqu neighbor. Oi. Ka dau siwa. Dau maro. Io, o nomu neighbor vaka me siwa, ko qai lai siwa tale vei nomu neighbor. Sega. Oi. E caka na birthday ni Ilai na Siga Tabu. Sa mani musu na keke na mataka lailai. Tabetabe e yasa ni vale o dua vei iratou na gone, o Rusiate, vei iratou na gone yalewa, na luve na gone yalewa. A mani solia sara, gauna sara ga, keitou sega ni kila o koya tiko valenikuro. Au kila sa qai cabe sara mai ga mai na siwa. Na sau vata kei na mana toka vei Ilai. Io, kakua ni vakaweleweletaka Ia, kevaka mo lako i tu i bati ni waitui, ko sega sa kasi tu kina dua na cabe mai ya, cabe. Ia, ra cabe mai ya. O iko wale ga o sega ni cakava tu na nomu itavi, bau tu so na gauna lai siwa, vakatovotovo tu qori bati ni wai qori Nabukalou. Nabukalou me laurai. Na raica, na raica, lesu kemuni tale mai ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Totoka nomu sote. Io, qo e matalia vaka e tapa print. Io. Io, qo e na loloma ni Father's Day. Io. Sa bera na Father's Day sa lolomataki tale. Wow, sa male. O koya e ciqoma ni veisiga na iloloma. Wara me oca. Don, oca na cava? Oca na cava? Tapa, na isaga. Na vakasamataka tu na vaka e tale ga e ota vaka o tauvimate. Walking machine. Io. Uca se vaka e bi na. Io, na draki batabata, me vaka tou veitalanoataka tiko, draki batabata, lai droga sara tiko na domo. Vakilai sara tiko na batabata. Ni o raica na tapa waiwai, ni gauna sa dau vadu kina cava e caka kina. Au na ka qori sa dau vadutaka. E, ni o raica na tapa waiwai, ni gauna sa dau vadu kina cava dau yaco kina. Ke sega ni o biuta na wai katakata. O qilia. Me dua me qili iko. Qili au me. O toka na ruku. Ia, da vakaweleweletaka tu qo na batabata. Levu na gauna da gole kina na yadra vakamataka, na yakavi. Levu na gauna eda sega tu ni vakavava, eda butu tu na tiles, na floor. Dua na ka bibi qo me da qarauna na noda bula na batabata. Dua na iwali ni batabata ko tukuni tu kina o Atu, e. Koya na rokete mo kauta mai, e tukia, vakawaitaka vakalailai, biuta na syringe, qai domica cake na syringe. Oti ya, o tu sara tu ga qo vaka biuta ni na va, mo biuta ni ra, e? Me veivuke. Io, vaka mo sili rokete. Mo tukuna ga, io, tau rokete. Io. Ia, na tau, tau na rokete, io. Ia, mai na koro, sega ni kila na veivanua tale e so, e? Vinaka cake me curu mai na batabata. E, vosota. Io. Na bula ya. Ia, na batabata. Na rokete, vata kei na syringe, vinaka. Da vaka, da veidredrevakitaka qo na bula. Io. O ira na noda qase i liu, meu vakamacalataka vei kemudrau, o ira na noda qase. Rauta mo bula tiko. Sega. Ia na noda qase, ia na ka au dau rogoca, e? Right. Ira dau tau na rokete. Era dau tau na rokete o ira na noda qase. Sa bau kau oti na rokete. Na. Io, oi, e dau tovolea. Raici dua na noqu momo. O momo Wili, e ratou e mani a vakabula re momo, ara na yadra. Koya kana rokete. Koya kana rokete veisiga. E dredre vakadua na balavu ni gauna keitou bula vata voli mai kina. E gunu ti rokete mada ga. Gunu ti rokete, ka kece rokete. Gunu ti rokete, gunu yaqona, lako vata na rokete, ni qai vakasamataka. Ni lako ya na rokete, e sega vakadua ni bau tauvimate. Na mena ti mada ga e buru tale kina vaqo i loma na rokete. Sega vakadua ni, qai vakasamataka na levu ni batabata, e dua na ka rairai vakamudu tu vakalevu na tauvimate. Se ko na batabata e tu. Io, na batabata. Baleta o keda na yagoda e katakata. Io. Dua na ka ya, na gauna o gunuva kina na wai batabata, se na ice water. E kidacala na nomu gacagaca. Koya qai saga o koya me na adjust-taki koya ena batabata e lako mai ya. Ena rorogo lasa. Ena veicalati, ena veicalati, ena veicalati. Na nona cakacaka, na ka e kilai kina, vata kei na ka e curu mai ya. Io. E sega ni rau veidonui se rau compatible. Eda sa donumaka tu qo na gauna i batabata. Right. Qo e dua na ka meda na qarauna. Ena rogorogo lasa tu beka ni tukuni ni da, meda tau rokete, me biu ena syringe, o biuta yani na vanua buto, me qai kila. Me rawa ni ceruma cake, me kabukabu cake na. O Mika, na gauna qo. Era vinaka, bula vinaka tinai tamai Faustina. O koya au kila na wali vinaka ni nona tauvimate. Rokete. A? Rokete. Me qai lai valuca ga i loma. Sega, da qai vakasamataka ni biu i loma e vukei keda. Kena mada ga ni da kana rokete. Io. Da vakila ni lako sobu na katakata. Io. Ena veivuke kina na. E lako na wainimata, e lako na wainucu. Ke bala na kana ika na noa qai vata na sili rokete. Sega. Oi. Koya kana rokete sa vukei koya tu kina ya. Io. Eu set sara vei sa totoka dina. Au sega ni kena. Vica kemu rokete na noa? E vitu. Vitu. E vitu na rokete lalai. O koya sega sobu sara ni. Eu kevaka. Kevaka ni sa toni tu era viniga. Oh, io. Sa malumu, e? Io, sa malumu. Io, eu vinaka vei au na kuvui. Flavor ga, flavor. Vaka option, au na taura na kuvui. Cava iko tara kina na kuvui? Baleta ni o koya iko ubi iko sara ga vakadua. Qai biu tu i loma na veimataqali dra ni kau ka dau biu vua na kuvui. Kevaka sa tauvi iko sara ga dua na tamani mate levu, sa vakasalataki sara ga mai valenibula ya, sili rokete. O cei na vakasalataki au na sili rokete? Sa sega na veivakabauti valenibula me Sega. Dua na ka e tu i ka. E sega, sa sega tale ni dua na ka e rawa. Tukuna ga me solution ga ya, sili rokete. Na option ga sa tukuna tiko tamai au. Me qai cakacaka mo sa mate. Na sili rokete, sili rokete. Sili rokete. O na sili rokete. Right. O na sili rokete. E sega ni dredre. O na tu i ka, koto vei dua na pikiri se dua na isulu levu mo katia tu. Mo vosota tu kina. Ni o koya e rokete, dua tani e gaga. Io, dina. Iko na yavala, iko na katakata, katakata. Katakata, o na buno. Ni na oti na buno, na dabe Wailevu. Se sega ga. Ina sega kina vakamalua, baleta o koya e gaga, e? Iko sa bau tovolea oti na sili rokete? Koya gona eda kaya tu kina qo, me da vakaveitukutukunitaka yani, me da. Au sega ni vakabauta me vinaka mo na lai dabe Wailevu, baleta ni rokete vata kei na wai. E rau veiganeni. Kali au vosota. Io, me sa cava ga? Sa sili rokete oti ga o i katakata. O na feno, o vuke na feno. Me irivi iko. Mauvu qori. Lai o levu qai coba yadre ma pepa. Sa na mai cava na Dredre Ga Mo Cegu, vakavinavinaka sara veiwekani. Nuitaka ni totoka tu na veitokani ena yakavi ni vakadromu siga edaidai. Ia. Cava na nomu itukutuku kina nomu bula? Na cava na noqu bula? Vosa vei iko. Me yacova na Moniti mai oqo, da na qai vei sota tale tiko kina, e na noda gone itokani. E, o Bill qo. E, o Demis.